Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ешэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Накъыгъэм и 31-м адыгэхэм я щыгъуэщӏэж махуэм хуэгъэза фэеплъ зэхыхьэхэр щекӏуэкӏащ къалащхьэми къуажэхэми. И илъэсищэ махуэщӏыр игъэлъэпӏащ адыгэ бзылъхугъэ нэсым и щапхъэу зи гъащӏэр зыхь хьэбэздэс Дыщэкӏ Нэшиӏэт. Щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэ Урыс Хьэталий къызэралъхурэ лӏыщӏыгъуэ псо ирикъуащ. Илъэсищэрэ тхущӏрэ ирэ блэкӏыжами, адыгэгухэм дыркъуэу телъщ накъыгъэм и 31-р. Абы хуэгъэза фэеплъ зэхыхьэхэр щокӏуэкӏ лъэпкъым и цӏыхухэр здэпсэу дэтхэнэ зы плӏанэпэми. Щыгъуэщӏэж махуэр щызэхэтащ Къэрэшей-Шэрджэсым и къалащхьэм. Пэкӏум хэтхэр Республикэ Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Аслъэнхэ Алий я пашэу лъэпкъ ныпым щӏэту Первомайскэ уэрамым къыщыщӏэдзауэ лъэсу къалэм кърокӏуэхэр. Гупыр къызэтоувыӏэр Кавказ зауэжьым хэкӏуэдахэм я фэеплъу Черкесск и унэ уардэм и бжэӏупэм щаухуа сыным и деж. Мыбдеж къызэхуэсагъэхэщ правительствэм хэтхэр, адыгэхэм къалъэӏэса гуауэр зэхэзыщӏэ цӏыху къызэрыгуэкӏхэр, къалэдэсхэр. Правительствэм и председатель Аргун Мурат къыжиӏащ дауэ ди блэкӏам и напэкӏуэцӏхэр мыгуауэми, абы дерс къыхэтхыу, ипэкӏэ дыкӏуэтэн, лъэпкъ зэныбжьэгъуныгъэр дякум дэлъу дыпсэун зэрыхуейр. Зэхыхьэм деж я псалъэ щыӏуащ республикэм ис лъэпкъ зэхуэмыдэхэм я лӏыкӏуэхэм къабгъэдэкӏыу, иужькӏэ динырылажьэхэм къызэхуэсахэм дыуэ ирагъэщӏащ, хэкӏуэдахэм я псэ нэхухэм я фэеплъу. Шэч хэлъкъым, илъэс зэхуэмыдэхэм хьэзаб куэд ягъэващ Кавказым ис нэгъуэщӏ лъэпкъхэми. Ауэ адыгэхэр я щхьэхуитыныгъэм щӏэбэнащ илъэсищэрэ зырэкӏэ, Кавказ зауэжьым лъэпкъыр лъэрыщӏыкӏ ищӏащ. Псалъэкӏэ пхуэмыӏуэтэнщ абы и нэщӏэбжьэхэр, ахэр ялъэӏэсащ илъэс бжыгъэ хъуауэ адыгэхэм къабгъурыту къадекӏуэкӏ абхъаз, абазэ лъэпкъхэми. Сыхьэтыр пщыкӏутӏым пэкӏум хэтхэр зы дакъикъэкӏэ щыму зэтеувыӏащ. Мы хабзэр илъэс бжыгъэ хъуауэ щокӏуэкӏ зэрыадыгэ дунейуэ, дэнэ къуапи щыпсэу лъэпкъым и бынхэр а зэманым техуэу зэтоувыӏэри, хэкӏуэдахэм хуощыгъуэр. Адыгэу дунейм тету хъуар псори мэщыгъуэ мы махуэм. Псоми къацӏыхуж, илъэсищэрэ тхущӏрэ ирэ дэкӏа щхьэкӏэ, псоми яцӏыхуж, сыту жыпӏэмэ дэ а лъапсэрых зауэм хэкӏуэда къомри, абы хэтлъхьари, абы дэ тфӏэкӏуэдари ди лъэпкъым псоми доцӏыхури, Тхьэм тщимыгъэгъупщэ. Лӏыгъэмрэ гуеигъэмрэ хуаухуа сынышхуэм удз гъэгъахэр тралъхьэр. Зэхыхьэм къекӏуэлӏа дэтхэнэми иӏэжт езым и гупсысэкӏэрэ и ӏуэху еплъыкӏэрэ, нэхъыщхьэхэм ящыщт лъэпкъым зызэриужьынымрэ ипэкӏэ зэрыкӏуэтэнымрэ. Псэун Аслъэнкӏэ ар бзэщ, хабзэщ, ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ хэхащ. Мыпхуэдэ махуэ зэкӏэ тщыгъупщ хъунукъым. Сыт щыгъуи тцӏыхун хуей мыпхуэдэ зауэ зэрекӏуэкӏа ди сабийхэм, ди щӏэблэм едгъэцӏыхун хуей. Хабзэм тету дыпсэун хуей, ауэ псом нэхъ япэ дыдэу ди сабийхэр бзэр яцӏыхун хуей. Хэкӏуэдахэм хуэгъэза хуэӏухуэщӏэхэм кӏуэ пэтми хохъуэр, дуней хъурейм щызэбгрыдза лъэпкъым и бынхэр накъыгъэм и 31-м гъэ къэси зэрешалӏэр, фэеплъ сынхэм деж щызэтоувыӏэри, ӏэ сэмэгури мащӏэу яӏэт. А гуауэм кӏэ зэримыӏэм, ягухэм зэримыхуным и щыхьэту. Ешэр Муминат, Даур Фатимэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щыгъуэщӏэж махуэр щекӏуэкӏащ Хьэгъундыкъуей къуажэм и дежи. Гъыбзэ макъамэхэр къыздеуэ ӏуащхьэ лъабжьэм деж щыт фэеплъ сыным цӏыхухэр къекӏуэлӏащ, зауэм и мафӏэм зи гъащӏэ хисыхьахэм я псэ нэхухэм хуэщыгъуэну. Накъыгъэм и 31-м и пэ пщыхьэщхьэм мыбдеж дыдэм щызэхэтащ мафӏэхь зэхыхьэр. Абы куэду хэтащ щэнхабзэ купсэм и лэжьакӏуэхэр, егъэджакӏуэхэмрэ еджакӏуэхэмрэ. Феплъ фэеплъ ӏуащхьэм къикӏ репортажым. Адыгэм и щыгъуэм и нагъыщэу ӏуащхьэм къытеува фэеплъым и хьэрычэтщӏакӏуэр Хутэ Михаилт. Иджы фэеплъыр лъэпкъыр зэзышалӏэ щхьэгъэщхъыпӏэ хъуащ. Дигу къыдогъэкӏыжхэ ди япэкӏэ ита ди нэхъыжьыфӏхэм бэлыхьу ятелъар, ди хэку нобэ дызэрыс ди щӏыгу кӏапэ тӏэкӏу къытхуэнэжари зэрытхуахъумар. Цӏыхухэр поплъэр ӏуэхугъуэр щӏидзэным. Щэнхабзэм и лэжьакӏуэхэр иджыри зэ ироплъэж ӏуэхур зэрекӏуэкӏыну тхыгъэхэм, творчествэм зезыпщытхэм я гум щыхъэр усэбзэкӏэ къаӏуатэ. Си адэжь лъахэу зи тхыдэ гуауэ, нобикӏ къуршыжьхэм ящӏэж уи гукъеуэр. Псынэпс къыщӏэжхэр уи нэпсу къогъых, залымкӏэ уи хэку ирашахэм тогъыхь. Хамэщӏ хэхэсхэу адыгэ къуэпсхэр зэдэтӏуэтэжу къеблэгъэжынхэщ. Тхыдэ гукъеуэр ӏэщӏыб къытхуэхъужу адэжь щӏыналъэм къуэбын щыхъужынхэщ. Пӏалъэр носри, щыгъуэ пэкӏу къызэӏуах Урысей Федерацэм, Къэрэшей-Шэрджэсым, Дунейпсо Адыгэ Хасэм я гимнхэмкӏэ. Итӏанэ япэуи псалъэ ират Къэрэшей-Шэрджэсым и правительствэм и тхьэмадэм и къуэдзэ Гордиенкэ Евгений. Уважаемые участники собрания. Лӏэщӏыгъуитӏым я кум хиубыдэ зэманым хэпсэухьа кавказ лъэпкъыу тенджызитӏым я зэхуакум дэсахэм а зауэм и фэбжь зытемыхуа яхэткъым. Геополитикэ мыхьэнэ зиӏэ хъуа а зауэшхуэм къэрал куэдым я хьисэп халъагъуэрт, я щхьэ хуещэрт. Абы къыхэкӏыу ар зэрыувыӏами, а махуэм траухуа щыгъуэми, цӏыхубэхэм я тхыдэр нэхъри нэхъ кууэ джынми мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Щӏэныгъэлӏхэр абы куэду елэжьащ, иджыри нэхъыбэжу йолэжь. Ар лъабжьэ хуэхъуат совет зэманым щыгъуэ Ищхъэрэ Кавказ лъэпкъ къэс автономие иратыным. Абы лъэкӏыныгъэ къаритат щхьэж и бзэ, и тхыдэ, и щэнхабзэ иджыжыну, экономикэ и лъэныкъуэкӏи я щӏыналъэ телэжьэжынри абы къыдэкӏуэу. А къалэныр нэхъри щӏэгъэбыдэным и зэманщ ноби, уеблэмэ ар зэи зэпыбгъэу мыхъун сыт щыгъуэрей лэжьыгъэ убгъуащ. Ар дыдэр и лъабжьэщ нобэрей Урысей Федерацэм и лъэпкъ политикэми. Хьэбэз районым и тхьэмадэ Жу Тимур и къэпсэлъэныгъэри абы пэджэжт, лъэпкъым игъуэта хэщӏыныгъэшхуэм щхьэкӏэ къэрал унафэкӏэ ягъэува мы щыгъуэ махуэм нэхъри быдэу дызэкъуигъэувэн хуейщ, жиӏащ абы. Нобэрей и къэпсэлъэныгъэм и дежи къыхигъэщащ, адыгэ зэрыс хэгъуэгум и деж сыт щыгъуи и лэжьыгъэр тхыдэми пщӏэ нэс игъуэту зэрыщытынур, Кавказым щекӏуэкӏа лъапсэрых зауэжьым хэкӏуэда адыгэхэм я фэеплъыр зэи зэращымыгъупщэнур. Абы и щыхьэтщ адыгэбзэкӏэ екӏуэкӏа литературэ-музыкальнэ композицэри. Адыгэу нобэ ущытыныр гугъущ, ауэ сыт щыгъуэт щыщытар ар тыншу? Къэвгъуэтыт тхыдэм зэ щищӏыж ди гугъу, ди гъащӏэр тхьауэ дэ къэзэуэтыншэу. Адыгэ тхыдэ лъагъуэм къыщыхъуа зауэм къихьа насыпыншагъэхэм ятеухуауэ щытащ лъэпкъ зэщӏэхъеиныгъэм и лэжьакӏуэ жыджэр Шэрджэс Мухьэмэд и псалъэри. Уи щхьэм пщӏэ хуумыщӏыжмэ, зыми къыпхуищӏынукъым. Дэ зедгъэсэн хуей ди щхьэм пщӏэ хуэтщӏыжу. Ди щӏэблэм щапхъэ дахуэхъуу дыпсэун хуей. Щӏалэгъуалэм къыбгъэдэкӏыу къэпсэлъащ Али-Бэрдыкъуэ езанэ еджапӏэм и еджакӏуэ Бещто Марат. Къуажэ ӏимам Маху Музэчыр дыуэ яригъэщӏащ хэкӏуэдахэм я псэр тыншыным хуэгъэзауэ. Сыхьэтыр пщыкӏутӏым и деж адыгэу дунейм тетыр зэрызэгурыӏуауэ дакъикъэкӏэ щыгъуащ. Зэман бжыгъэ дэкӏамрэ дяпэкӏэ зыхуэкӏуэнумрэ уемыгупсысмэ, блэкӏари тщыгъупщэжыну, дяпэкӏи дахэшыпсыхьыжыну. Щэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм дэ едгъэкӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэр цӏыхухэм янэтхьэсыфмэ, цӏыхухэм къагурыӏуэмэ, хуабжьу ди гуапэ дэри. Адыгэм и махуэм фэ удз гъэгъа теслъхьэну сыкъэкӏуащ. Уи дэлъху цӏыкӏу уи гъусэ санэ жыӏи. Иужькӏэ псори ежьащ удз гъэгъахэр фэеплъым тралъхьэну. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Фэеплъ пэкӏур здрагъэкӏуэкӏахэм ящыщщ Адыгэ-Хьэблэ къуажэри. Феплъ адэкӏэ. Адыгэ-Хьэблэ къуажэкум егъэджакӏуэхэр, еджакӏуэхэр куэду зыхэт цӏыху гупышхуэм япэ итт адыгэ ныпхэр зыщхьэщыт шууейхэр, жылагъуэ ӏуэхущӏэхэр. Щӏалэгъуалэр къыздэкӏуа ӏуэхугъуэм хуаӏэ еплъыкӏэми дыхагъэдэӏуащ. Нобэ адыгэ адыгэ ди щыгъуэ махуэ. Мы пэкӏум фызэрыхэтыр, фащэ щыфтӏэгъакӏэ зыгуэрэ фщӏэуэ пӏэрэ? Усэ фкъеджэну ара? Кавказ зауэм хэкӏуэдахэр сигу къызэреуэр къэзгъэлъэгъуэну сыкъэкӏуа. Мы зауэм ехьэлӏауэ сэ ӏэджэ соцӏыхущ. Ӏэджэ документальнэ фильми сеплъащ икӏи зауэр зэрекӏуэкӏари соцӏыхущ. Адыгэ хэкур хэкӏуэдащ, адыгэ цӏыху куэд хэкӏуэдащ. Ену ди гум илъынущ адыгэ хэкӏуэдахэр. Ӏуэхугъуэм хэтхэр псори екӏуэлӏащ щыгъуэ махуэм хуагъэхьэзыра пшыхьым здрагъэплъыну щэнхабзэ унэшхуэм. Хабзэ зэрыхъуауэ къэрал гимнхэм яужь къеуащ Хасэшхуэм и гимнри псалъэхэри щӏэлъу. Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэм и къуэдзэ Аслъэн Алий къызэхуэсахэм захуигъэзащ. А махуэр адыгэу хъуам мы дунейм тетым зыми зэи щыгъупщэкъым икӏи щыгъупщэнукъым, сыту жыпӏэмэ, дэ ди лъэпкъым и щхьэ кърикӏуа мыгъуагъэр псоми къывгуроӏуэ, дэ ди хэкури дгъэкӏуэда, ди цӏыхухэм и нэхъыбэри хэкӏуэда, Осман империем ди цӏыхухэр ирагъэкӏауэ щыта. Мис нобэ адыгэ лъэпкъыр къэрал тхущӏым щыщӏигъуу щопсэу. Тхьэм жиӏэщи, дыкъела, ди бзэри дыхъума, ди хабзэри дыхъума, дэ нобэ псори диӏэ дыпсэуным щхьэкӏэ, хабзэ дахэ диӏэ, бзэ диӏэ, макъамэ диӏэ, къафэ диӏэ, адыгэ фащэ диӏэ, адыгэш диӏэ, псори диӏэ, акъыл диӏэ. Ди бынхэр къыхудоджэ, фӏыуэ еджэну, акъылыфӏу щытыну, адыгагъэ яхэлъыну. Абы иужь адыгэу щӏы хъурейм щыпсэухэр зэрызэгурыӏуам тету хэкӏуэдахэм щхьэкӏэ зэдэууэ зы пӏалъэм техуэу ящӏащ дыуэ, итӏанэ дакъикъэкӏэ щыгъуащ. Къызэхуэсахэм папщӏэ адыгэбзэкӏэ литературэ композицэ зыгъэхьэзырахэм яхэтащ адыгэбзэмкӏэ Адыгэ-Хьэблэ щыщ егъэджакӏуэ жыджэр Гъуэщокъуэ Аминат. Жылагъуэ ӏуэхущӏэхэри егъэджакӏуэхэри пылъащ пэкӏум щӏалэгъуалэ куэд кърашэлӏэным икӏи ар къайхъулӏащ. Абы гугъэ къыует дяпэкӏи нэхъри цӏыху нэхъыбэ фэеплъ махуэм кърашалӏэу зэрекӏуэкӏынур, абыкӏэри лъэпкъ тхыдэр щӏалэгъуалэ псоми ящӏэу къызэрытэджынур. Къардэн Заремэ, Харченкэ Руслан, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зыбжанэкӏэ зэпыдгъэунущ, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Несравненная Зара. Встречай Черкесск. Большой концерт «Мир вашему дому». Дорогие жители Карачаева-Черкесии, я с нетерпением жду встречи на вашей прекрасной земле. 1 июня, летний амфитеатр. Я жду вас, ваша Зара. Мир вашему дому, и пусть будет все хорошо. 1 июня. Летний амфитеатр «Зеленый остров». Зара. Билеты в кассах города и на Яндекс.Афише. 12 июня, в День России, Всероссийская государственная телерадиокомпания проводит фестиваль-марафон молодежной патриотической песни «С чего начинается Родина?». Лучшие голоса страны прозвучат на мультимедийной платформе смотрим.ру и на официальном сайте ГТРК Карачаево-Черкесия. Споемте, друзья! Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога – транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь. Желаем успехов! С 10 по 12 июня во Владивостоке состоится телевизионный фестиваль «Человек и море-2022». Лучшая морская документалистика России на большом киноэкране. Заявки принимаются до 1 июня. Все подробности на сайте вестиприм.ру фестиваль. Уважаемые граждане, на базе Главного бюро медико-социальной экспертизы по Карачаево-Черкесской республике организована работа консультативного центра по всем вопросам, касающимся реализации индивидуальной программы реабилитации инвалида, ребенка-инвалида, включая технические средства реабилитации. Первый прием консультативного центра состоится 27 мая по адресу Черкесск, переулок Мытодромный, 14, территория парка «Зеленый остров». Подробную информацию вы можете получить по телефону код 8 87 82. 25 02 13. Накъыгъэм и тӏощӏым илъэсищэ ирикъуащ адыгэ бзылъхугъэ нэсым и щапхъэу Хьэбэз къуажэм щыпсэу Дыщэкӏ Нэшиӏэт. Узыншэу и гъащӏэм и етӏуанэ лӏэщӏыгъуэм зэрыхэӏэбам и щэхухэр къитӏэщӏащ ди тезэх гупми. Модэ еплъмэ, карт хэт трахыр? И плъэкӏэри дахэщ, и акъылри къабзэщ нанэ Нэшиӏэт. Ауэ мыпхуэдиз цӏыху и пщӏантӏэм къеблэгъэн щӏэхъуар гукӏэ хузэгъэзахуэкъым, апхуэдэ гулъытэр сыткӏэ къилэжьа хъуами къыхуэщӏэкъым. Мыпхуэдэ нэхъыжь ӏумахуэ уи къуажэ дэсыныр насыпщи, и махуэщӏыр даӏэтыну Дыщэкӏхэ я унагъуэм къахуеблэгъащ Хьэбэз къуажэ советым и ӏэтащхьэ Тыуаршы Беслъэн и дэлэжьэгъухэр и гъусэу Росгвардием къикӏа щӏалэщӏэхэр. Гуапэу нэхъыжьыфӏым ехъуэхъуа нэужь и гъащӏэ гъуэгу купщӏафӏэм ириплъэжахэщ, и гурылъ-гурыщӏэхэми щыгъуазэ защӏащ. Зэрыдиӏэм щхьэкӏэ догуфӏэ. Алыхьым куэдрэ иджыри дяпэ иригъэт. Анэ-адэ щхьэщымытыжыр тӏанэ, сыт ныбжь уимытми ибэ мэхъу жаӏэкъэ цӏыхур. Алыхьым куэдрэ дяпэ иригъэт, дэри абы дрогуфӏэ. Нэшиӏэт и адэ Шыбзыхъуэ Къербэч ефэндыр дин ӏуэхур фӏэгъэнапӏэ щащӏу щыта зэман бзаджэхэм хьэкъыншэу ягъэкӏуэдахэм ящыщщ, и анэри пасэу дунейм ехыжри и дэлъху цӏыкӏумрэ езымрэ унэ нэщӏым къыщӏэнахэт. Ди гъунэгъум жи щӏакхъуэ къыдатын шынэхэт жи щӏакхъуэ ӏыхьэ. Сабийуэ дыщӏэсти. Бзэгу яхьти, жи, а щӏакхъуэ къыдэзытари хьэпсэ ящӏт, жи. Дыщэкӏхэ я унагъуэм къихьэри Нэшиӏэт нысэцӏэу къыфӏащащ Нэху икӏи нурыр къыщхьэщихыу псэ къабзэрэ гу къабзэу и гъащӏэр ирихьэкӏащ, и щхьэгъусэ Алийрэ езымрэ щӏалищрэ хъыджэбзитӏри зэдапӏащ. Ноби акъыл жанщ, и зэхэщӏыкӏри зэпӏэзэрытщ Нэшиӏэт нанэ, фӏыуэ зэрызэхимыхыжым нэхъ гуныкъуэгъуэ имыӏэу. Ауэ илъэсищэ гъащӏэкӏэ къыпхуэупса Тхьэшхуэм иджыри тхьэкӏумэ жанкӏэ хуэлъэӏуэныр емыкӏуу къелъытэр. Илъэс щэ ныкъуэ гъащӏэ абы дезыхьэкӏа и нысэ Римэ пхъу пэлъыти хуэхъуащ икӏи къытхуеӏуатэр абы зэи напэм и пэ кӏапэр зэрыримыгъэщар, адыгэ щэн зэтес иӏэу и гъащӏэр ноби зэрырихьэкӏыр. И нэхъыбэр зыхуэзгъазэр сэ езым и дуней тетыкӏэра. Сыту жыпӏэмэ, Абы и дейкӏэ ныбэхуэфӏыгъэр хуабжьу икӏыу къелъытэ. Лей пшхы хъунукъым. И зэманым уи ӏуэхур пщӏэн хуей, ӏуэху къудейкӏи хъунукъым, икӏи зыбгъэпсэхужын хуей ӏуэху нэужьым, икӏи зыбгъэфӏэжын хуей, узыкӏэлъыплъыжын хуей. Апхуэдэу апхуэдэ философие иӏэу мэпсэу нобэр къыздэсым. Быным яжриӏэт, фи тхыр захуэу фӏыгъын хуей, жиӏэт. Ину умыдыхьэшх, Зулий, жиӏэт. Ину удыхьэшхмэ, уи нэкӏум зэлъа къищтэнущ, жиӏэт. Псоми и адэм ищӏа нэхъ ӏэфӏ адрейхэм ящӏам нэхърэ. Сэ мы унагъуэм е сызэрынэхъыщӏэра? Сыкъыщӏыхьэжамэ, ди анэм шхыныр тетщ абдеж шхэ жаӏамэ, ди анэм къысхутригъэувэху сшхэнэтэкъым. А зыр сыт щыгъуи ара жиӏэр езыми. Сэ сыкӏуэу къэсщтэжу сшхэтэкъым зэикӏи. Ар си анэм къызитын хуейт шхыныр. Нэхъ ӏэфӏу къысщыхъуу къыщӏэкӏынт икӏи нэхъ ӏэфӏт. Зэманым и ӏэужьыр зытелъ сурэтхэр и куэщӏ къызэрихутэу Нэшиӏэт и нэгум нэхугъэ гуэр кърех икӏи зы хьэрф дэмыхуу къребжэкӏ абы къиплъ цӏыхухэр зыхуэдэр, и щхьэгъусэ Алий и цӏэр хуэм дыдэу къыжьэдокӏ, нэхъыжьхэм зэхахыу емыкӏу къыхуащӏынкӏэ шынэу. Жьакуэ Шыбзыхъуэ, си адэ. Мыр хэт? Алий. Зауэм хэкӏуэда мыгъуэ. Зауэм хэкӏуэда. Алий къуэш. ӏэлъэщӏ хуабэр щабэу и плӏэм ирадзэри нанэр щӏыбым къыщӏаш, ар нобэ хэуващ и гъащӏэм и етӏуанэрей лӏыщӏыгъуэм и япэ махуэм. Ди нанэ дыщэ акъыл бащэхэм я псалъэ гуапэмрэ я теплъэ гуакӏуэмрэщ мы щӏылъэр зэфӏэзгъэтыр. Ещэр Муминат, Бэстэнхэ Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Еджагъэшхуэ, кавказовед, адыгэбзэр джыным зи гъащӏэр тезухуа щӏэныгъэлӏ Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпсэуа, щылэжьа Урыс Хьэталий Щыхьым и къуэр къызэралъхурэ мы мазэм илъэсищэ ирикъуащ. Адыгэбзэм и егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэм теухуа сюжетыр игъэхьэзыращ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Налшык дэт Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым адыгэбзэмкӏэ кафедрэм и иджырей тхыдэр къапщтэмэ, абдеж щеджа дэтхэнэми пщӏэшхуэ зыхуищӏ и егъэджакӏуэ пажэхэм ящыщщ Урыс Хьэталий. А кафедрэм а еджагъэшхуэр и унафэщӏу щытащ 1703 къыщыщӏэдзауэ 1790 гъэм нэсыху. Егъэджэныгъэ ӏуэхум Урыс Хьэталий емызэшыжу дихьащ научнэ лэжьыгъэ убгъуа. Абы апхуэдэ лэжьыгъэу къыдигъэкӏат и щӏым зэрынэхьэс. Абы къинэмыщӏауэ и къэхутэныгъэхэр къыздыщритхэкӏыжа и монографие тӏощӏым блэкӏыр. Ахэр псори теухуат адыгэбзэр джыным и сыт хуэдэрей кӏуэрабгъухэми. Нобэми ныжэбэми еджакӏуэхэри, студентхэри, егъэджакӏуэхэри зэрылажьэр абы и тхылъхэр аращ. Поэзием егъэдахэ, адыгэ литературэ, прозэм егъэдахэ, ауэ адыгэбзэр сытым игъэдахэрэ, сыт абы лъабжьэ хуэхъур жыпӏэу уегупсысу щытмэ, пэжырытхэращ зыгъэдахэр. Синтаксисыращ зыгъэдахэр. Ахэр псори фӏы дыдэу тщӏэнымкӏэ дэ дызыгъэсар, дезыгъэджар, гугъу зыкъыддезыгъэхьар Урыс Хьэталийщ. Илъэс дапщэ хъуа абы лъандэрэ, илъэс плӏыщӏ дэкӏыжащ, ауэ нобэми дызэреджэ тхылъхэр Хьэталий итхауэ ара. Мис ебланэ классым дызэреджэ тхылъыр Урыс Хьэталий итхар. Хьэталий хэӏэбамэ, ар еӏусамэ, ар тхыгъэ ирехъу, ар тхылъ ирехъу, дипломнэ лэжьыгъэ ирехъу. Хьэталий и лэжьыгъэхэр нобэр къыздэсым гъуэгу игъуэту, пэрыту апхуэдэу щытщ. Мис еянэ классыр зэредгъаджэ тхылъыр. Мыри зытхар Урыс Хьэталийщ. Класс къэсыхункӏэ зэредгъэджэныр хузэфӏэкӏащ абы псалъэухар, абы и зэпкърыхыкӏэр, абы и къэкӏуэкӏэр, абы щагъэув нагъыщэхэр, псом хуэмыдэу сказуемэр япэ иту къэгъуэтыныр, подлежащэ щӏэтхъэныр, ар студентым дежкӏэ нэхъыщхьэ дыдэу къилъытэу, апхуэдэу Щӏэныгъэм и ӏэфӏыр зыхыдигъащӏэу, псалъэухам и ӏэфӏыр зыхыдигъащӏэу, синтаксисыр дигъащӏэу Хьэталий дригъэджащ. Мис иджыри къэсщтэнщ ебгъуанэ классыр зэредгъаджэр. Хьэталий и тхылъращ иджыри зэредгъаджэр. Хьэталий и тхылъыр, итхахэр щӏэрыщӏэу къыдагъэкӏыж. Къыдагъэкӏыжурэ аргуэру ди пащхьэм къралъхьэ сабийхэр зэреджэр, сабийхэм я лэжьыгъэ зэрагъэзащӏэр мис мы тхылъра. Къэрэшей-Шэрджэсымкӏэ укъэӏэбэми, Хьэталий и еджакӏуэхэр мащӏэкъым, адыгэбзэм хуригъэджахэми, ди бзэр езыгъаджэхэми фӏы дыдэу ящӏэр абы и тхылъхэри и псалъалъэхэри. Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу адыгэу хъуам, Урыс Хьэталий дэ зэрытцӏыхур еджагъэшхуэу, Мы ди псыхъуэ псом щыпсэу адыгэхэм ди сабийхэр зэреджэ учебникхэм я автору. Феплъыт мы тхылъым псалъэу итым и куэдагъым. Мыр къыдэзгъэкӏа гупым псом нэхъ нэхъыбэ и гугъуехь хэлъщ Урыс Хьэталий. Урыс Хьэталий сэ сригъэджащ. Урыс Хьэталий бзэ щӏэныгъэм хуищӏам хуэдиз зыщӏа адыгэ щыӏэу къыщӏэкӏынкъым Къумахуэ Мухьэдинрэ Урыс Хьэталийрэ адыгэбзэм куэд хуалэжьащ. Нэхъ лэжьакӏуэшхуэ, нэхъ еджа, нэхъ адыгэбзэр фӏыуэ зыщӏэ. Адыгэбзэм елэжь ирипсалъэ щыӏэху Хьэталий ящыгъупщэн си гугъэкъым. Иджырей сабийхэр зыщеджэ дэтхэнэрей къулыкъущӏапӏэхэм я библиотекэхэм я тхылъ дапхъэхэм Урыс Хьэталий и ӏэдакъэм къыщӏэкӏа тхылъхэр тетщ. Ахэм языныкъуэр Хьэталий дитхащ Куэшхьэблэ щыщ егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэ, тхакӏуэ, журналист Амирыкъуэ Ибрагими. Адыгэхэм я бзэ щӏэныгъэм хэлъхьэныгъэшхуэ хуэзыщӏа Урыс Хьэталий и цӏэр нобэ зыщӏэжхэм ябгъэдэувэнущ, абы игуэщӏа лэжьыгъэхэр зэгуэр зи пащхьэ иувэну иджырей щӏэблэщӏэхэри. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэу Къэбэрдей-Балъкъэрми ди республикэми щызэхэтхэм зэгъусэу ирагъэкӏуэкӏ я хабзэщ адыгэбзэр егъэфӏэкӏуэным, абы зегъэужьыным, зыхунэсамкӏэ зэхъуэжэным теухуа зэхыхьэ гъэщӏэгъуэнхэр. Апхуэдэ зэӏущӏэшхуэ щекӏуэкӏащ Хьэбэз курыт еджапӏэм и деж. Ди республикэм и деж щылажьэ Адыгэбзэ Хасэм и къудамэм и унафэщӏ егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэ Шэрджэс Расьят. Ар зыдэлажьэ Хьэбэз курыт еджапӏэм и пщӏантӏэр махуэщӏым зэрыхуэфащэу гъэпсащ. Къуэш республикэм къикӏа егъэджакӏуэ къулыкъущӏэ гупышхуэр зэрыжаӏэу зэтещӏэжу хьэщӏапӏэ къахуэкӏуащ. Лӏыкӏуэхэм я нэхъыжьщ Къэбэрдейм щызэхэт Адыгэбзэ Хасэм и тхьэмадэ, бзэщӏэныгъэрылажьэ, егъэджакӏуэ, журналист цӏэрыӏуэ Табыщ Мурат. Пщӏантӏэм и деж пшыналъэрэ махъсымэрэкӏэ ахэм япежьащ Хьэбэз районым и тхьэмадэ Жу Тимур я пашэу и дэлэжьэгъухэр, Хьэбэз къуажэм и тхьэмадэ Туаршы Беслъэн, еджапӏэм и унафэщӏ Хъупсырокъуэ Иринэ сымэ, нэгъуэщӏхэри. Мис мы сӏыгъхэр зэрызэгуэтым хуэдэу лӏакъуэу адыгэм иӏэр зэуэ зэкъуэту. Кавказ зауэжьыр къожьэри, мис мыпхуэдэу и лъабжьэр паупщӏ. И мис мыр нобэ зэрикъухьам хуэдэу, щхьэ къэрал тхущӏрэ хым адыгэхэр нобэ щикъухьащ. Апхуэдэу адыгэм и тхыдэ гуауэ напэкӏуэцӏым, адыгэр щӏы хъурейм текъухьауэ щӏэпсэум щхьэусыгъуэ хуэхъуам теухуамкӏэ и дерсыр къызэӏуихащ егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэм. Дэнэ щымыӏами, ахэр зы зыщӏыр сыт? Сыт зы зыщӏыр? Бзэра, хабзэра. Атӏэ, мыбдежи щаджыр бзэращ, абы ныбжьыщӏэхэр зэрыхэбакъуэм, ар зэрашэщӏым, абы зэрызрагъэукъуэдийм щыгъуазэ ищӏын хуейщ нобэ дерс зэӏухам щӏэсхэр. Абы папщӏэ сыт хуэдэ кӏуэрабгъу къыхихар Шэрджэс Расьят? Ищӏаращ, дерсыр зекӏуэ ежьэу адыгэ зэрыс хэгъуэгухэр къызэхэкӏухьыныр лъабжьэ хуищӏащ еджэгъуэм хухэха мы сыхьэтыпэм. Унэ лэжьыгъэ фэстащ, гъуэгу гъуэмылэ вгъэхьэзырыну. Вгъэхьэзыра? Хэт зи гъуэгу гъуэмылэ къэтӏатэр? Сыт хуэдэ къуажэ ар? Бзэ зэрыпсалъэр сэ сщӏэн, сэ седжэн. Атӏэ апхуэдэу гъэщӏэгъуэну зэхэухуэна адыгэ къуажэхэм я пасэрей фӏэщыгъэцӏэм и деж къыщыщӏэдзауэ, псэлъэфэ гъэщӏэгъуэну къыщекӏуэкӏхэм я деж щыщӏэкӏыжу здыщаубзыхуа дерсым и деж егъэджакӏуэм зыхуиша щӏэныгъэхэр мы ныбжьыщӏэхэм зэи ягу ихужынукъым, сыту жыпӏэмэ, ар дерс тыкӏэ гъэщӏэгъуэн дыдэу къызэригъэпэщати. И гъащӏэ псор, и гуащӏэри, и гъащӏэри, и дуней тетыкӏэри зэрыадыгэр, зэрыадыгэ лъэныкъуэр, ар псори дигъэлъэгъуащ Расьят. Классым щӏэса нэхъыжьхэми я гур пхъэт жыпӏэ хъунущ егъэджакӏуэм и упщӏэхэм жэуап иратын хуейуэ. Езыхэри жэуап тэмэмхэр еджакӏуэхэм къату щызэхахкӏи щӏэгуфӏыкӏт. Нобэ ялъагъум егъэджэныгъэ лэжьыгъэм нэмыщӏу, гъэсэныгъэ мыхьэнэшхуэ зэриӏэми и гугъу ищӏащ лӏыкӏуэхэм я унафэщӏу къэкӏуа щӏэныгъэрылажьэ Табыщ Мурат. Цӏыху бгъэсэным къикӏыр сыт? Щӏэныгъэ бгъэдэплъхьэныр, уэ пщӏэ ӏэщӏагъэм хуэдэ ептыныр, е цӏыхур мис мыпхуэдэу щытын хуейщ жыпӏэу зы хьэл-щэн гуэр хэплъхьэныр. Мис хъарзынэ хъуащ, диалект дызэриӏэр ящӏэ, псэлъэкӏэ щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ диӏэ псэлъэкӏэхэм щыгъуазэщ, езы дерсыр зэрекӏуэкӏыр а литературэбзэращи, мис мыпхуэдэу зэпыудаурэ, зэпыудаурэ, зэпыудаурэ зы ӏыхьэу зэрекӏуэкӏыр. Лъэпкъым зицӏыхужыным мыхьэнэ иӏэщ бзэ зэриӏэмкӏэ, хабзэ зэриӏэмкӏэ. Бэракъ зэрызишалӏэм и лъэныкъуэкӏэ. Къохъулӏауэ къысщохъу нобэрей лэжьыгъэр. А махуэм дерс зэӏухам щӏэсахэм ямыгъэщӏэгъуа пкъыгъуэ хэтакъым къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэхэм я дежи. Уеблэмэ, робототехникэм и ӏэмалыщӏэхэр къагъэсэбэпурэ щӏалэ ӏэпэӏэсэхэр здэлъащэм, хъыджэбзхэр дыщэидэм здыхурагъасэм я дежхэми иджы щыщӏэдзауэ къыщагъэлъагъуэ я зэфӏэкӏхэр лъагэщ. Иджырей технологиехэр щызу, щӏэныгъэр и лъабжьэу къызэрагъэсэбэпым нэмыщӏу, Я ӏэрыкӏхэр псори адыгэ тематикэм теухуат. Класс унафэщӏым жиӏаращ, абы къикӏкъым адрей предметхэр нэхъ мащӏэу е нэхъ ӏэпэдэгъэлэлу яджу, дохутыр, экономист хъуну щӏэхъуэпсхэр куэду яхэтщ мы ныбжьыщӏэхэм, абы къикӏращи, псомкӏи фӏыуэ уемыджэмэ, ахэр мурадуи зыхуэбгъэувыжыфынукъым. Хьэбэз районми ди республикэми щыяпэрейуэ, Адыгэбзэ Хасэм и гъэгушхуэныгъи хэлъу Шэрджэс Расьят къызэригъэпэща мы адыгэ классыр япэреймэ, Еджэгъуэ илъэсыщӏэм апхуэдэ дыдэу адыгэ класс къызэрагъэпэщын мурад зыщӏахэр, а ӏуэху дахэм тегушхуахэр яхэту ягъэзэжащ мыбы къекӏуэлӏа дэтхэнэри. Хэт абы иужь шэч къытезыхьэнур мыпхуэдэу адыгэ лъэпкъ классым щеджа ныбжьыщӏэхэр адыгэпсэу, адыгэгуу къызэрыхъунум? Къармэ Заремэ, Шыбыкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Щӏыпӏэ-щӏыпӏэхэм уэшх ин къешхынущ. Жьыр ищхъэрэ-къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ, метрибгъум нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм градус пщыкӏублкӏэ хуэбэнущ, жэщым градуситӏ щӏыӏэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус пщыкӏуплӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусибл хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщыкӏухкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏуз хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ уафапщэу щытынущ, махуэм градус пщыкӏухкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏуз хуабэу иӏыгъынущ.